Eile algas Vabaõhumuuseumi kõige uuema museaalhoone, 21. sajandi puitmaja püstitamine. Kuna tegemist on tehase majaga, mille elementide valmistamisel on suur töö ära tehtud tehase tingimustes, planeeritakse peamajakarp valmis monteerida ühe nädalavahetusega. Me teeme seda eesmärgiga näidata nii kaasmaalastele kui väliskülalistele oma sektori edulugu. Et paljudele võib-olla ei ole teada, et Eesti on Euroopa suurim puitmajade eksportöör. 90% meie toodangust läheb Eestist välja, et milleks me võimelised oleme, on hea ka siin eestimaalastel teada ja miks mitte ka läbi selle projekti hakatakse Eestis veelgi rohkem puidust ehitama ja hindama neid kvaliteedi omadusi, mida puit meile võimaldab. Aga milline ta siis välja näeb, et praegu mina näen ainult elemente, mida siia ilmselt kokku on hakatud panema, et saad sa näidata meile, milline ja, see maja on? Jaa, palun. Mis siin saab olema on siis esimesel korrusel on selline sektori näituse ehk showroom, kõik avalikusele võimalik tulla ja vaadata. See on osa muuseumist, see maja saab museaali nime all siin olema, aga me ehitame selle olemasoleva aia tegelikult selle maja ümber, nii et edaspidi saab see olema piletivabast soonis. Kaasaegne hoonete kompleks on kingitus Puiduklubi MTÜ tehasemaja OÜ ja paljude puitmaja sektori tarneahela partnerite poolt Eesti Vabaõhumuuseumile Eesti juubeli aasta raames. 21. sajandi maja avab uksed juba selle aasta augustis.